minutes la programmation en. 5 minutes نيكسبليكيو la programmation خاوو العشيه نهضروا عليها bien comme ان شاء الله. Donc, la programmation neurolinguistique, c'est une petite. On ne va pas rentrer dans la programmation parce que tous ces concepts que je suis en train de donner font partie de la programmation neurolinguistique. Hein. C'est des outils, c'est des techniques. Déjà, la programmation neurolinguistique, si on veut la définir, c'est un langage de communication. C'est un langage de communication très sophistiqué. Il offre des outils et des méthodes, d'accord, des outils et des méthodes pour comprendre soi-même, pour comprendre l'autre, pour changer un comportement, d'accord, pour changer un comportement, savoir vivre, en quelque sorte. C'est l'art de communiquer avec les autres. C'est l'art de communiquer avec les autres. Donc, elle a été donc inventée en 1970, voilà, 1970, par Richard Bandler. C'est un donc, psychologue, d'accord, psychothérapeute, et par John Grinder, qui est un linguiste. Les deux hommes هادو, dans les années 70, ils se sont amusés à modéliser les psychologues de l'époque, les grands psychologues de l'époque de tout le monde entier. Donc ils sont allés chez les psychologues هادو, ils ont vécu معاهم. Ils ont essayé de voir les travaux تاعهم, qu'est-ce qu'ils sont en train de faire, comment ils sont en train de guérir et avec les malades تاعهم, etc., les patients. Donc ils les ont modélisés. Ils les ont modélisés. Et à travers cette modélisation, parce que c'est des psychologues qui ont réussi, et qui ont des techniques, qui ont réussi, qui ont guéri les patients, les malades. Enfin, les malades psychologiques. Et à partir de ça, ils ont inventé la PNL, qui est un ensemble d'outils et de méthodes et de techniques de la communication, de tout ce que je vous ai dit. Un ensemble de postulats, on va les citer, c'est des postulats. Programmation. Dans programmation linguistique, il y a le mot programmation. Pourquoi programmation? Quand on pense à on dit programmation, on pense tout de suite à l'ordinateur. Programmation, c'est un programme, programmer. Les informaticiens savent ce que c'est. Donc, un logiciel, tu vois, un logiciel, donc programmer. Programmer quelque chose. Programmer la gestion de la paye, je prends la gestion de stock, je fais un logiciel, je programme. C'est-à-dire que la gestion, c'est le logiciel. Neurolinguistique, neuro, c'est les neurones, ça vient de neurones. Les neurones dans le cerveau. Vous savez qu'il y a 100 milliards de neurones dans le cerveau. 100 milliards de neurones. 100 milliards. Hein? C'est. سبحان الله. سبحان الله, c'est tout. 100 milliards de neurones. Donc tous ces neurones, il y a un schéma neuronal. Chacun a son schéma. كيف كيف. Et ces neurones, elle évolue. D'accord. Il faudrait يكونوا de nouvelles neurones, c'est une découverte récente, hein, تاع les neurones qui évoluent. بكري كانوا يقولوا ال neurone صافي تموت ال neurone صاي ما تعاودش تموت صاي علاش يقول لك خرف صاي ماتوا كاع les neurones تاعو خرف. C'est vrai pour certains, خلاص. Mais les gens qui restent actifs, les gens qui sont toujours dans la recherche, les gens مازالهم علماء يقراو القرآن في la recherche toujours, n'importe quel type de recherche, qui sont actifs, hein. Dernièrement, les hommes 100 وزيادة. 100 وزيادة. غير كيما كمل كتاب. ويعطيك الصحة كمل كتاب أي تعجلات يعني. غير البارح. كمل كتاب 103 سنين. Tu vois? Donc, le schéma neuronal تاعو il a évolué. Quand يشوفوا له في l'IRM le schéma neuronal تاعو par rapport 2 ans avant يلقاو ماشي كيف كيف. Il a évolué. Et ça a été une découverte. Il évolue. Bon, il évolue en fonction de ça, en fonction aussi d'autres choses. Tout ce qu'on mange, les aliments, tout ça. Attention, faut faire très attention en fonction de ce qu'on mange aussi. Hein, donc, il ne faut pas manger n'importe quoi. Parce que ça, bien sûr, parce qu'il y a l'intestin qui est relié au cerveau. On dit que l'intestin, c'est le deuxième cerveau. Deuxième cerveau. Donc, il faut faire attention à ce qu'on jette dans l'intestin. نتشاو الحديثه تاع الرسول صلى الله عليه وسلم لما ربحوا غزوه جاو كي هداو لهم هداو للرسول صلى الله عليه وسلم هذيك البلاد هداو لهم des prisons, plutôt des enseignants et des médecins, professeurs. هذه حديث حديث صحيح. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم il a retenu les enseignants وخلى les médecins يروحوا لبلادهم. Les enseignants شدهم. قالوا نحن قوم ما يمشيوك الفكره برك نحن قوم لا ناكل حتى نجوع واذا اكلنا لا نشبع. C'est-à-dire que la personne qui applique الحديث applique يقول لك l'estomac تاعنا يرفد maximum هي la norme يعني باش يكون toujours bien, c'est 600 غرام الماكله الماكله 600 غرام بالماء. Et يقولوا les experts dans la chose يقدر يروح jusqu'à 1200 1200 maximum وتلقى انسان ياكل 6 كيلو ياكل 6 كيلو هذا هو كيفاش راح يصرى له donc يبداو ياكل كرشو l'estomac تاعو ياكل 6 كيلو l'estomac معطيها 600 غرام تكفيها 600 غرام تاع ماكله ياكل 6 كيلو كيفاش حبيتي l'intestin تاعو bien sûr وال cerveau تاعو ثاني ما يخدمش. Ça touche le cerveau, les neurones, ça touche les neurones ينطفاو ما يخدمش كاين والو pas d'évolution. حنا في la religion تاعنا ثاني عندنا ثلث للاكل ثلث للماء وثلث للماء. تاعنا يقول لك راسهم ثلث للاكل ثلث للشرب وثلث للتنفس التنفس مع حدث ما كانش رباني هذا رباني. Donc neuro قلنا في les neurones, d'accord, linguistique, ça vient de la langue, la langue, tout est la langue, langage. هضرنا عن langage positif, langage négatif, ce que tu dis, ها ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا قل خيرا أو اصمت. جات هكذاك برك والله ما جات هكذاك برك قل خيرا أو اصمت. Même هذاك الفسق اللي تخرج من فمك حرام ما لازمش تقول علاه حرام علاه حرام ما لازمش تقول. انا كنت نسمع بكري حرام parce que الدين. Non, mais il n'y a pas que ça. C'est ton cerveau qui est en train de recevoir ça. C'est ton cerveau qui est en train de recevoir ces mauvaises paroles. Des paroles négatives. Tu vas lui apprendre ça, cerveau تاعك, خلاص, tu es négatif. Tu vas l'infecter, tu vas le viruser. C'est un virus. C'est un virus. D'accord.